Oh, non jo. Ok an chodet pen ekdom mind fresh lo. Non pok tiling tilang lo. Hai. Oh. Epok tiyong yang lo yo. एकदम बहुत फुल हो गया। Hai. Sono ok paka di. Oke lo, oh. Namsai. Oh. Ekdom lo, enjoy pik ano. Namsai jadi. Namsai. Kumano yo. Hap lulu. Koson lo editor sir nangpili puidet. Kipu do ma, ekdom ok an chodet men. Kipu dinge pu ma lo. Pini party ke ok an thap ding lo. Di. Non bor pathum phit po. Oh. ओ, अभी एडवाइजर कुछ कहना है तो टाइम दे रहा है आपको। आज हमारा प्रोग्राम ये है। हाँ। हम दोस्त लोग पिकनिक खाने के लिए आया। हाँ। और अभी खाना खा चुका है। हाँ। अभी भी खत्म हुआ है। बहुत खुश हुआ, ये पहाड़ देखने के लिए मिला। हाँ। और ये नदी भी देखने के लिए मिला। हाँ। हम बहुत खुश हैं। हाँ, ठीक है, इतना ही। ठीक। हाँ, thank you very much. Lasi, yo, non ok an chodet pen non ke kedampo, lasi chesik bom, kedam, kedam, non chesik lo, lo. Kedam ma chesik bomlo. Lasi kadokave nanglangdun aphan ta choro parpiklo. Oh, lapen channel along nanglangdun aphan ta. Laso channel nang subscribe. Laso channel along 10K pale ik tha. Nanglitum aphan choningri lo. Karbi Riso Arat, Koyang Risomar, Riso Nimso aphan sitame choningridun parpiklo, nelitum ahin pen. Thank you.